Mikill og fagur Hraunfoss féll úr gígnum niður í Merardal í dag þegar eldgosið lifnaði við eftir nokkurra daga hlé. Fossinn sá flottasti sem jarðeðlisfræðingurinn Magnús Tumi Guðmundsson hefur séð á ferlinum. Örtröð voru á Keflavíkurflugvelli í dag og seinkun á flugi Icelandair frá landinu allt að 3 klukkustundir í verstu tilvikum. Ástæðan eftirlit vegna COVID-vottorða. Leit stendur enn yfir að 8 kólumbískum málaliðum sem grunaðir eru að hafa tekið þátt í að myrða forseta Haiti. Bandaríkjastjórn ætlar ekki að senda hersveitir þangað að svo stöddu. Nýr miðbær, hjólreiðakeppni og bæjarhátíðin Kóteletta. Kótelettan lögðu fjölda gesta að Selfossi í dag og iðaði bærinn að lífi. Fjölbreytileikanum í allir sinni dýrð var fagnað á hinsegin hátíð Vesturlands í Borgarnesi í dag og regnbogabrýtur mannfjöldi safnaðist í fyrstu gleðigöngu landshlutans. Gott kvöld. Eldgosið í Fagradalsfjalli tók við sér í nótt eftir 4 sólarhringa hlé og hefur sýnt aukna virkni í dag. Magnús Tumi Guðmundsson, jarðeðlisprófessor, segir ótímabært að lýsa því yfir að gosinu sé að ljúka en mögulega sé framboð kviku þó orðið minna. Þótt gervihnattamyndir og önnur hátækni koma góðu gagni við eldgosarannsóknir ekkert sem jafnast á við að sjá gosið með eigin augum. Magnús Tumi Guðmundsson, forstöðumaður Jarðvísindastofnunar Háskóla Íslands, á leið upp í Merardali og jeppavegurinn þangað býður ekki upp á neinn venjulegan laugardagsbíltúr. Við erum að vitja merki sem voru sett upp fyrir tveim vikum og hann voru vitjað öðru voru sem eru við hraunjaðurinn í Merardalum og sýna þá hversu mikið hraunið hefur byggst upp. Gosið hefur lítið látið á sér kræla frá 7. júlí en í nótt tók það við sér og sýndi aukna virkni. Magnús Tumi segir ótímabært að lýsa því yfir að gosinu sé að ljúka. Mögulega sé framboð kviku þó orðið minna. Yfirlýstur tilgangur ferðarinnar hins vegar að skoða skiltin góðu og mæla breytingar á yfirborði hraunsins. Úr neðra skiltinu að hrauninu voru 5 metra hæðamunur. Nú er það svona 20-30 cm. Þannig að búa hækkum svona 4,7-8 metra á þessum tveim vikum. En eldgosið sjálft algjör senuþjófur í dag. Glóandi hraunið spýtist upp úr gígnum í kviðum og flæðir síðan niður í dalinn í tignarlegum hraunfossi. Þegar að gosið sem sagt, eða, úr gígnum tekur sig upp aftur í nótt, að þá fossar það þarna megin frá gígnum og niður hérna í Merardalinn og það býsna bratt. Og þá bara heilmikið af kviku sem rauni sem að flæða þetta niður og þá fyrir að ferða með boðaföllum og líkist engu meir heldur bara einhverjum vatnsfossi í leysingum. Hefur einhvern tímann séð svona hraunfoss áður? Þessi er nú held ég svo flottasti en það var nú mjög fallegt á Fimmvörðuhálsi og Fimmvörðuhálsgosi var nú frægt fyrir þessa hraunfossa en enginn þeirra var neitt í líkingu við þennan hvaðan er með hvað boðaföllin varðar. Þannig að þetta er svolítið sérstök stund. Er jarðeðlisfræðingurinn hræður hjá? Það er óskaplega gaman að vera hérna á þessum tíma og sjá alla þessa hluti og þetta er svona bætist í safnið við ansi margt sem að, svona hefur á dagana dreifið. Það hafa verið talsverðar vangaveltur afdrif þessa goss eftir að virkniðis byrjaði að sveiflast núna 7. júlí. Það liggur stundum niður í heilu hálfu sólarhringana og fólk veltir fyrir sér hvort þið sé kannski bara lokið. En með að við virknina sem við Kristinn Þeyr Magnússon myndatökumaður höfum orðið virknið að hér í dag, þá eru sögusagnir um andlát þessa goss stórlega orðum auknar. Örtröð og tafir voru að kefla ykkur flugulli í morgun og fram eftir degi. Ekki var unda skrási í flug með sjálfsinnritun, heldur varð allt að fara innritunarborðin. Ólöf Rún Skúladóttir, fréttamaður, í flugstöðinni þar sem allt nú með kyrrum kjörum núna. Ólöf, hvernig hafa viðbrögð farþega við þessum seinkunum verið í dag? Það nú eiginlega mest að furða hvað fólk hefur tekið þessu vel, en jú, sannarlega var örtröð hér langt fram eftir degi. Vegna þess að það þurfti bæði að fara yfir bólusetningavottorð og PCR-próf
Til viðbótar við það jú að skoða vegabréfin eins og venja er. Við spjöllum við nokkra farþega fyrir í dag. Eru þið búin að bíða lengi í röðin í dag? Nei, við hefum ekki beðið lengi. Þetta gekk svo sem bara fljótt fyrir sig en það var náttúrulega alveg 3 tíma seinkun á flugin okkar. Og hvað gera menn þá? Við fengum okkur bara að borða í Hótel Keflavík og fórum í sund. Svo bara snemma völlin. Og þið spenntar að komast í flugferð loksins? Já, en sama tíma svolítið stressaðar. Já. Þetta svona, maður hefur ekki farið síðan 2019, þetta nýtt. En þessi örtruð hérna á vellinum, áttu þið vona að það yrði svona mikið að gera? Ó nei, við vorum líka í morgun, við hugsum bara hvað kom til þess að við seinka því. Þá þetta bara, það tekur alltaf langa tíma út af öllum pappírskjölum. Ég bara, já, það var eina. En þið eru með alla pappír og hreinu vegabréfið og bólusetningarskírteini og ég veit ekki hvað. Já, við erum með alltaf hreinu. Why are you not boarding a flight today? Because I did not realize that I needed a negative COVID test in order to re-enter the States. It was my responsibility to find that out, but I did not know that until I arrived at the airport. You don't seem to be alone in that boat. We see other passengers in the same shoes. Yes, I think there are several other passengers who were not informed until we arrived here. I wish we had known when we arrived in the country, then we would have been able to book the COVID test. There are no tests available today. So there's another night in Iceland? There's another night in beautiful Iceland, yes. Það ekkert grín að þurfa að fresta flugi því fylgir bæði kostnaður og fyrirhöfn. Hvernig stendur á þessu? Já, þetta bara því miður umveruleikinn sem við búum við þessa stundina, eins og þú nefnir áðan. Þá þurfum við í venjulegu árferði að biðja starfsfólk okkar að skoða hefðbundin ferðaskilríki og ofan á þá kröfu erum við núna að fara að biðja fólki okkar að skoða heilsu tengd gögn hvers og eins farþega. Og þau verum að sannreina það að farþegi hafi tilskilin leyfi og vottorð þess að fara til áfangastaða. Og þetta bara því miður tekur sinn tíma og á morgum, á dögum eins og í dag, þá því miður orsaka það seinkanir eins og dagur og sýndi sig. Getið þið komið í veg fyrir að sagan endurtæki sig að það verður sumari svona? Við vonastu þess að sumari verði nú ekki svona í heild. Það eru vissi dagar þyngri en aðrir. Við biðlum til farþega að mæta snemma. Innritun opnar 4:30 og við biðjum farþega og sendum á þá skeyti degi fyrir brottur. Þar sem við biðjum til farþega að koma og dreifa þannig álaginu og gera okkur þannig aðeins í auðveldara í stakk búið að sjá til þess að upplifun farþega og starfsfólksins á flugvellinum sé með besta móti. Við urðum vör við það í dag að það voru sumir farþegar ætluð að kveðja Ísland í dag en tókst það ekki. Þeir höfðu ekki farið í COVID-próf og vissu ekki af því. Vantar frekari upplýsingar? Já. Maður situr vissa ábyrgð á farþegan sjálfan og að farþegin taki ábyrgð á því að vita hvaða gögnum hann þarf að framvísa. Og upplýsingarnar eru aðgengilegar á okkar vefsíðu sem og vísu við COVID og svo framvís, þannig að við teljum svo ekki verandi. Takk fyrir það. Þá segjum við þetta gott frá Keflavíkur flugvelli. Takk fyrir það, Ólöf Rún. Og við snúum okkur öðru og förum út í heim því Bandaríkjastjórn ætlar ekki að senda hersveitir til Haiti að svo stöddu þrátt fyrir beiðni yfirvalda þar Upplausnar ástandið hefur torvelda hjálparstarf á svæðinu. Leit stendur enn yfir að 8 kólumbískum málaliðum sem grunar eru að hafa tekið þátt í að myrða Jovenel Moïse forseta Haiti aðfarnótt miðvikudags. 17 eru í haldi vegna málsins og 3 féllu í skotbardaga við lögregluna. En liggur ekki fyrir hverjir fengu þó til að ráða forsetan af dögum eða hvers vegna. Ya una primera información de los viajes de algunos de ellos en fechas por dónde lo hicieron, qué tipo de aerolínea. 2 menn gera nú tilkall til forsætisráðherra embættisins. Þingið óstarfhæft og íbúar hafa látið reiði sinni í ljós á götum úti. Í gær báðu yfirvöld Bandaríkjastjórn að senda herlið sitt þangað til að tryggja mikilvæga innviði sem stjórnvöld í Washington telja ótímabært. In response to the Haitian government's request for security and investigative assistance, we will be sending senior FBI and DHS officials to Port-au-Prince as soon as possible to assess the situation and how we may be able to assist. 1000 manns komu síðan saman við bandaríska sendiráðið í Port-au-Prince í leita hjálp. Face à réaliser ça, les livrer à lui-même. Vin pa gen a sortir de là.
Hvergi í Ameríkuríkjum er fátækt meiri en á Haiti. Glæpahópar hafa fært sig upp á skafti á síðustu mánuðum og hafa tæplega 15.000 manns þurft að yfirgefa heimili sín vegna þeirra sem í byrjun júní og morðið á Moïse bætir gráu ofan á svart. 1.5 million children in Haiti, which represents nearly a third of all children in the country, are in urgent need of emergency relief due to the rising violence, constrained access to clean water, health and nutrition, disrupted education and protection services in times of COVID, as well as hurricanes. Þórunn Egilsdóttir, þingmaður, er látin 56 ára að aldri. Hún lést á sjúkrahúsinu á Akureyri í gærkvöldi, en banamein hennar var krabbamein. Þórunn var kjörin þingmaður Framsóknarflokksins í Norðausturkjördæmi árið 2013 og var formaður þingflokksins 2015 og 16. Hún hefur verið sauðfjárbóndi frá árinu 1986 en starfaði einnig sem grunnskólakennari og skólastjóri til ársins 2008. Þórunn var verkefnastjóri hjá Þekkingarneti Austurlands frá 2008 til 2013 og sat í sveitastjórn Vopnafjarðar Hrepps og var oddviti á árinu 2010 til 13. Þórunn lætur eftir sig eiginmann og þrjú börn. Sóttvarnar aðgerðir hafa verið hertar í Katalóníu vegna fjölda COVID-19 smita þar undanfarið. Frönsk og þýsk stjórnvöld vara við ferðum til Spánar og Portugal. Tæpla 22.000 ný koronaviru tilfelli greindust á Spáni í gær, en smitum hefur fjölga hratt þar síðustu daga og hafa ekki verið fleiri sen í byrjun febrúar. Mira que ya estamos notando que hemos casi triplicado el número de pacientes con respecto a hace 15 días, con lo cual nuestra previsión es que todavía vayan a aumentar más los ingresos en el hospital si no se ponen medidas más drásticas para controlar los contagios que está viendo ahora mismo a nivel poblacional. Stjórnvöld í Þýskalandi hafa nú skilgreint Spáni í heild sinni sem áhættusvæði og frönsk stjórnvöld ráðleggja íbúum sínum frá því að ferðast þangað eða til Portugal, þar sem smitum hefur einnig fjölgað. Undanríkisráðherra Spánar segir hins vegar ekkert að óttast. No hay razón en estos momentos para pedir a nuestros ciudadanos que anulen sus vacaciones, ciertamente no que anulen sus vacaciones en España, sobre todo si están vacunados. Stjórnvöld í Katalóníu hafa þó ákveðið að herða sóttvarnatakmarkanir. Skemmtistöðum sem eru ekki með útisvæði hefur verið lokað og þá krafist bólusetningar vottorða í meira mæli á ýmsum viðburðum. Pues hay molesta el hecho de que no sé, queremos salir y pues fiesta y discotecas y tal, pero el hecho del COVID pues lo que hay, si nos cierran pues... Og koronaveiran ekki eini vágesturinn sem leikur íbúa Íberíuskagans grátt þessa dagana, því þar gengur nú einnig yfir hitabylgja. Con la ventana abierta y si puedo echar el colchón al lado de la ventana, para estar fresquito, al suelo, para estar fresquito, esto es insoportable. Dice que este fin de semana vamos a llegar a 45 por lo menos. Nosotros siempre vamos buscando la sombrita. Yo soy guía turístico. Intentamos con los grupos ir de las paraditas que sean debajo de la sombra, que cambia bastante la temperatura, y sobre todo agua, mucha agua. En Sevilla es más o menos normal. Pasa que claro, los altibajos que hay de temperatura te vuelve loco. Miðflokkurinn kynnti í dag lista flokksins í Norðvesturkjördæmi fyrir komandi alþingiskosningar. Þingmaðurinn Bergþór Ólason leiðir listan og annar þingmaður Sigurður Páll Jónsson skipar annað sætið. Finney Anita Telmudóttir það þriðja og Ilona Sif Ásgeirsdóttir situr í fjórða sæti listans. Norskir áhrifavaldar þurfa brátt að láta fylgjendur sína vita ef þeir fegra myndir af sér á samfélagsmiðlum, samkvæmt nýjum lögum. Markmiðið að stuðla jákvæðari líkamsímynd ungs fólks. Jag ser att den smuder ut ansiktet mitt, jag ser att läpparna mina är större, jag ser att näsan mina är smalare. När jag vänder mig till sig så ser jag liksom att filtret hoppar av på ansiktet mitt. Á síðustu árum hefur orðið sífellt auðveldara að nota svokallaða filtera og ýmis smáforrit til að eiga við útlit sitt á samfélagsmiðlum. Áhrifavalda sem eru með mikið fylgi og auglýsa vörur í krafti vinsalda sína hafa óhikað notað slíka tækni en nú ætla norsk stjórnvöld að grípa inn í. Spesielt tyder studier på att de kan ge unge en lavere selvfølelse, at de kan bli misfornøyd med egen kropp og eget utseende. Med nýjum lögum sem taka brott gildi þurfa áhrifavaldar að merkja sérstaklega þær myndir sem þeir hafa breytt.
Då jobbar vi med att utarbeta en egen logo och ett tydligt märke så att det är enkelt att se för dig som ser reklamen. Vonast hann till att breytingen stöðla heilbrigðari líkamsímynd ungs fólks och bættri geðheilsu. Jag syns alltid att det var finare med dig, så då brukte jag det och jag insåg inte att det på en måte blev en avhängighet. Det värsta var att man till slut kanske blev rädd för att möta folk på gata för man tänkte sån oj, vill de känna mig igen? Vill de bli överraskade och tänka oj men det är ju inte sån den ser ut på äkta. Á Hornafirði stendur til að ráðast í uppbyggingu á vinsælum útsýnistað á Leiðarhöfða. Óvíða sést eins vel til jökla. Bæjaryfirvöld á Hornafirði fengu styrk úr framkvæmdasjóði ferðamannastaða til að halda hugmyndasamkeppni uppbyggingu á Leiðarhöfða. Þar útivistarsvæði og magnað útsýni. Við náttúrulega með það sést við að hafa alla þessa skriðjökla í kringum okkur og við búum bara í vatnajökuls þjóðgarði nánast má segja. Og hérna getum við fylgst með til dæmis loftslagsáhrifum dag frá degi, horft á jöklan og hopa á. Og við höfum svolítið verið að leiða til að ná ferðamönnum hérna inn í þéttbýli. Það eru þetta þessir kjarnar í Skaftafelli, Jökulsárlóni og út á Horni sem ferðamenn hafa sótt. En við viljum líka ná fólkinu hérna út á höfn og þá þetta áfangastaði sem að vert að stoppa á og skoða. Ýmsar hugmyndir hafa komið frá íbúum eins og að útbúa aðstöðu fyrir kajakróður, gera vaðlaug og auðvitað betri aðstöðu til að njóta útsýnis. Hér bara besta útsýnið í þéttbýlinu. Við með útsýni yfir til jöklana og við með útsýni yfir á Vestrahorn og yfir þéttbýli sjálft. Þannig að þetta bara dásendar staður. Hér geta menn alveg sest og notið umhverfisins og hlusta á fuglasöngi leiðinni. Fjölmenni hefur verið á Selfossi og mikil stemning í nýja miðbænum sem var opnaður í dag. Arna Björnsson fréttamaður á Selfossi. Arna, það var lengi vel löng bílaröð að bænum og greinilegt að margir vildu halda upp á daginn með selfissingum. Ég ætla að sé alveg óvænt að segja það því að það voru margir sem að voru lengi á leiðinni úr bænum hingað. En margir hafa lagt leið sína hér í nýja miðbæn sem að að byggjast hér upp. Og einn þeirra sem ég rast á Þóra Grétarsdóttir. Faðir hennar, Gréta Símonarsson, var mjólkubústjóri hér í mjólkubúi Flóamanna í rúma 3 áratugi. Og nú búið að endurbyggja þetta hús hér í miðbænum. Ég man þetta mjólkubú nokkuð vel því þá ég, já það fellt 1956 og þá ég 9 ára. Og ég kom þarna nokkuð oft og sérstaklega upp í íbúðina sem var þarna, þar bjó vinkonu mín. Það var nú þannig að með tilurð mína að pappi var í mjólkur eftirlitinu þá og mamma kemur bara barnung 16 ára frá Akranesi og hafði fengið leigt hérna hjá vinafólki sínu og fer að vinna á skrifstofu. Og mjólkur eftirlitsmaðurinn kemur upp á skrifstofu með reikningana og það var ekki spurt að því meir að þau voru saman þar til yfir lauk. Já, það víst ábyggilegt að einn af þeir sem að stendur fyrir þessu og bera ábyrgð á þessu. Leó, hvað það búin að vera lengi að með þessa hugmynd í gangi? Já, við kynntum þessa hugmynd árið 2015, í mars 2015 fyrir bæjarbúum. Og þetta búið að vera langt ferðalag, en búið að vera skemmtilegt og ég held allir séu sammál það að það hátíð í bæ í dag. Hvað þetta mörg hús sem að þið ætli að nánast endurbyggja hér? Já, þetta eru 13 hús sem við erum að klára núna í fyrsta áfanga. Og síðan byrjum við í haust á öðrum 20 og klárum það eftir 3 ár cirka. Eitthvað lítur þetta að kosta? Já, auðvitað kostar þetta en þetta góð fjárfesting og við erum fjárfestar að þessu og svo þetta bara fjármagna með bankalónum. Og hér sá sem að bera ábyrgð á kótelettunni sem haldin í 11. sinn. Jæja Einar, hvað, að hverju voru ekki með þið fyrra? Það var út af dóllu. Það er stemmingi í þessu ár? Heldur betur, já. Kóteletten búin að liggja í marneiningu í 2 ár og orðin gríðarlega kröftu og var náttúrulega sannaðist inn í dag við kjaftöldum bæ í sól og brjálæri stemningu sem var náttúrulega bara frábært. Takk fyrir það, það verður ábyggilega rífandi stemming hér frá til kvöldið í kveðjum hérna frá Selfossi. Kæra þakki fyrir þetta Arnar og úr gleðinni á Selfossi. Þá höldum við vestur á land því hinsinn hátíð Vesturlands nú haldin í fyrsta sinn, regnbogalitir prýða landshlutann og í dag var gleðiganga í Borgarnesi. Gleði og litadýrð einkenndu mannfjöldan sem streymdi Borgarnes í dag. Hinsinn hátíð Vesturlands og gleðigangan fór nú fram í fyrsta skiptið.
á vegum nýstofnað hins einn félags Vesturlands. Ég var alltaf að fara að gráta á vagninu bara alla leiðina. Ég bara, fólki, það var svo mikið af fólki og bara, ég ekki að trúa hvað þeir margir sem hafa komið og hvað þetta tekist vel og bara, þetta æði. Þetta bara svo miklu, miklu stærra heldur en að vikunir áttum nokkuð tíma að vona við, þegar Gunnar byrja að tala um þessa hugmynd fyrir einhverjum árum að sáu fyrir okkur, þú veist, við með eina kerru að labba niður fjölskyldinu og fjölskyldinu á vagninu, menn ég veit ekki eins og hvað það margt fólkina, þetta bara dásanlegt. Hins einn hátíð á Vesturlandi, hvernig tilfinning þetta? Svona, þetta búið að vera bara magnað, þetta ógeðslega gaman og bara fór fram í mínum björtustu vonum. Ég svo ánægð með þetta. En hver þýðingin, veist, af hverju skiptir máli að gera þetta hérna út á landi? Af því að það aðeins öðruvísi orðanægð út á landi, sérstaklega svona minni bæjarfélögum hinsegin fólk og bara, já, allt annað svona, þetta sem útfyrir norm. Þannig að mjög jákvætt að fá þetta bara sem bara á sem flesta staði. Þannig að það sé opin umræða allt og alla allstaðar. Þú náttúrulega sjálfur borgnesingur, hvernig að gera þetta hérna heimabæ? Veistu að ég var eiginlega rosalega hrættur við það, pínu mikið, þú veist, þetta svolítið skrítið, ég nýflutur heim aftur og ég hefst að ég kem bara heim með einhverjum bombu, nú COVID búið, best að gera þetta armjörlega. Það bara allt búið að vera eitthvað svo geðveikt og ég trúi þess ekki, minnst þetta geggjaði, af hverju flutti ég það nokkuð tíma? Borgaris er happiness, það er bara svoleiðis. Hátíðin flakkar svo á milli þéttbýlistaða á Vesturlandi og verður í Snæfellsbæ að ári. Já, þá ætlum við að sjá hvort það einhver gleði í kortunum líka, veðurkortunum, suðaustlæg eða breytileg átt 3-8 metrar á sekundu á morgun, víða skýjað á vestanverðu landinu og lítilsháttar væta. Lengst af bjartviðri austan til, en sumstaðar þokubakkar við ströndina, hiti 10-24 stig að deginum, hlýjast í innsveitum á norðaustur og austurlandi. Birta Líf Kristinsdóttir veðurfræðingur fer nánar yfir veðrið að loknum íþróttum sem Kristjana Arnarsdóttir sér í kvöld. Íslandsmót fatlaðra í frjálsum íþróttum utanhús fer fram í Kaplakrika helgina. Patrikur Andrés Axelsson og Bergrún Ósk Aðalsteinsdóttir voru í eldlínunni en þau eru á leið á Paralympics í Tokyo. Ashley Barty og Karolina Pliskova mættust í úrslitum einliðaleiksins á Wimbledon-mótunni í tennis í dag og við spáum í spilin fyrir úrslitaleik Evrópumótsins í fótbolta annað kvöld. Þetta eru frábær lið en ég ætla að leyfa mér að spá Ítölum sigri. Og þá ætlum við að rifja upp helstu atriði þessa fréttatíma. Mikill og fagur Hraunfoss féll úr gígnum niður í Merardal í dag þegar eldgosið lifnaði við eftir nokkurra daga hlé. Fossinn er sá flottasti sem jarðeðlisfræðingurinn Magnús Tumi Guðmundsson hefur séð á ferlinum. Örtröð var á Keflavíkurflugvelli í dag og seinkun á flugi í Icelandair frá landinu allt að 3 klukkustundir. Ástæðan er eftirlit vegna COVID-vottorða. Leit stendur enn yfir að 8 kólumbísku málaliðum sem grunaðir eru að hafa tekið þátt í að myrða forseta Haiti. Bandaríkjastjórn ætlar ekki að senda hersveitir þangað að svo stöddu. Fjölbreytileikanum í allri sinni dýrð var fagnað á hinsegin hátíð Vesturlands í Borgarnesi í dag og regnbóga prýtur mannfjöldi safnaðist í fyrstu gleðigöngu landshlutans. Fleiri vera sjónvarpsfréttir ekki í dag, áfram nýjustu tíðindi á rúv.is og í útvarpi allan sólarhringinn. Takk fyrir samfylgdina og hafið það sem allra best.